أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Semaqal musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Kata Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu taala, bermula ilmu yang memberi manfaat pada agama itu yaitu barang yang menambah takut akan Allah Subhanahu wa taala. Ini masih di dalam adab-adab mulai terbit matahari sampai gelincir matahari. Ujar bahasa kita mulai beisukan sampai tang hari. Ibadah apa-apa yang ada di dalam waktu tersebut, kata beliau semalam, diantaranya ketika terbit matahari lalu naik matahari sekira-kira satu tombak atau segala bahasa di kitab, maka ngarannya sembahyang sunat isyraq 2 rakaat. Kemudian ketika sampai 1/4 hari atau 1/3 hari, maka masuk pulang waktu sembahyang duha. Nah, lalu kata beliau lagi, kemudian daripada itu misalnya masih ada waktu kita nang kosong, jelas kosong banyak. Karena misalnya kita gawe sembahyang isyraq 2 rakaat paling 5 menit. Kita gawe sembahyang duha misalnya sebanyak atau seafdal-afdalnya 8 rakaat, paling ku misalnya napa 20 menit misal. Inggih. Nah, berarti banyak lagi waktu nang kosong. Lalu jadi napa, gunakanlah waktu nang kosong tadi, usahakan napa menuntut ilmu nang manfaat. Nah, lalu nang yang namanya ilmu manfaat tadi nang macam apa? Nah, lalu ujar Imam Ghazali, nang ilmu manfaat itu ada ciri-cirinya. Nah, jadi pengertiannya demikian. Berarti ilmu nang kita tuntut itu atau ilmu nang kita cari atau ilmu nang kita dapat ada kalanya manfaat, ada kalanya kada manfaat. Inggi kalau pang misalnya amun rajin menuntut ilmu asa nyaman sudah, amun manfaat. Berapa banyak rajin menuntut ilmu cuma ilmunya kada bermanfaat. Rajinan menuntut ilmu cuma kada dipakai. Rajinan ke pengajian cuma kada dipakai. Itu ngarannya ilmu nang kada manfaat. Malah-malahan kadang-kadang beilmu rajin ke pengajian, rajin untuk ilmu cuma melanggar akan ilmu tersebut, makinnya kada manfaat ngarannya. Nah, jadi kita jangan cukup hanya berkeinginan rajin menuntut ilmu, jangan. Cuma tambah lagi mudahan dapat ilmu nang manfaat. Nggih. Nah, ilmu nang manfaat tadi nang macam apa garang? Nah, yalah nggih. Kan orang banyak nang sakola banyak kae. Nang rajin kahulu kahilir belajar. Cuman apa nang diperoleh kada manfaat banyak. Sakolah tinggi, cuma sakolahnya kada manfaat, ilmunya banyak juga. Nah, jadi nang kita cari ilmu itu jakanya tuh biar sedikit cuma manfaat apalagi banyak. Nggih. Nah, lalu nangaran manfaat napa ilmunya tadi? Ujar Imam Ghazali, yaitu barang yang menambah takut akan Allah Ta'ala. Satu, banyak kan pengertiannya. Jadi bila mana ilmu yang kita tuntut lalu kita dapat menambah takutan kita lawan Allah,
Pengertian takutan semalam artinya napa? Mengerja nang diperintah, menjauhi nang dilarang Allah, tuh takut ngarannya. Nah jadi bila mana kita makin belajar, makin menuntut, makin tulak ke pengajian, makin beribadah, berarti manfaat ilmunya. Nah ini amunya misalnya belajar menuntut rajinan ke pengajian rajinan, cuma makin pangulir beribadah, berarti ilmunya kada manfaat. Makin wani lawan nang dilarang Allah mengerja, berarti kada manfaat ilmunya. Nah inggih itu satu. Nah kemudian lagi napa ilmu yang manfaat artinya dan yang menambah pula pada yang penglihatan mata hatimu dengan aib dirimu. Jadi ilmu yang manfaat lagi napa? Satu tadi menambah takut lawan Allah. Yang kedua ilmu yang manfaat yaitu bila mana menambah penglihatan kita, perasaan kita dengan kekurangan diri kita sendiri. Aib kita saurang, kasupanan kita saurang, kekurangan kita saurang makin nampak, berarti ilmunya manfaat. Nah, berarti kan sebaliknya, bila ilmu nang kada manfaat orang menggaduhi orang saja. Nah, aur dihurang haja nang diitihi, aur menyalahkan orang saja, itu berarti kada manfaat ilmunya. Nah banyak juga kalau deh hanyar angkoh belajar, angkoh hanyar belum belajar, hanyar angkoh pindah hendak menuntut ilmu, sudah bilang liwar menyalahkan dihurang. Inggih aku belajar macam ini karena pikam kada kayak itu, berarti malah maitihi diurang ngarannya. Ikam apa jadi kayak itu? Berarti maitihi diurang. Nah kenapa jadi kayak itu? Ilmunya kada manfaat. Inggih padahal kenyataannya sabujurannya kalau masalah kekurangan, kasupanan, apa lagi aib dan sebagainya di diri kita tuh banyak pada di orang. Asal hakun maitihi. Lalu seakan-akan kita ini kada kaubaran maitihi dihurang. Inggih, kada kaubaran melihat kekurangan orang, kenapa di saurang haja batuyuk. Jika ibarat anto orang menyimpuni di saurang jauh dihurang, di saurang haja kada kasimpunan. Nah itu ilmu manfaat. Nah ada kita ini terbalik, kada melihat di saurang, kada melihat kuring di awak saurang, kada melihat rabit di baju saurang, aur dihurang haja diitihi. Nah itu ciri apa tadi? Ciri ilmu kada manfaat. Nangaran ilmu itu nurun, ilmu itu cahaya. Artinya apa? Sagan menarangi di saurang. Itu nang iyanya. Amunnya sagan menarangi orang, itu ngarannya kayak orang berilmu nang macam lilin. Orang tarang saurang tabakar. Nah itu lilin ngarannya. Inggih, yalah. Apa tadi? Karena orang bagus aur manggeduhi orang dinasihati, cuma saurang badiau kesalahan kada dibagusakan. Nah macam itu jangan. Nah jadi ciri sudah kalau kita hendak ilmu manfaat, satu makin takut lawan Allah. Yang kedua apa? Ilmu yang manfaat nang kita banyak itihi aib saurang, kekurangan saurang, kesalahan di saurang haja, jangan manggaduhi di orang. Nah itu jelas. Jadi amun nang menggaduhi orang aja ilmunya apa itu kada manfaat. Kada jar dasar salah di orang, dasar bujur salah di orang. Karena manusia ini tempat salah dan hilaf. Inggih kada bujur, dasar kada bujur di orang, cuma di kita pun ada juga. Di kita pun banyak juga. Inggih iya tadi. Jar orang bahar itu susuri dahulu apa pinggir tapih masing-masing hanyar manggaduhi di hurang. Inggih wae rabit jadi sarong cawah. Yalah inggih angkat lagi berarti. Nah itu kita. Berarti salah hal deh. Ilmu itu kada sagan manggaduhi orang, ilmu itu sagan saurang na iyanya. Inggih ini orang-orang haja digaduhi. Orang-orang haja dipikirakan saurang bang. Nah iya juga jar napa jar? Samut di sabarang lautan kelihatan, gajah di kelopak mata maka ada melihat. Oh itu manusia tak? Yalah inggih kesalahan orang sehalus-halusnya kesalahan orang kelihatan.
Anu tuh anu. Nah kelihatan kesalahan orang tua. Cuma kesalahan seorang pang nang luar ganalnya. Inggih macam-macam kesalahan. Hiri dengki lah kada merasa juga. Ya le inggih memandir orang lah kada merasa juga. Kenapa tadi? Ini itu pang manusia. Nah inggih. Jadi kita jangan, makanya minta ilman nafi'a, ilmu yang manfaat, ilmu yang makin menambah kita melihat aib kita masing-masing. Jadi kadang-kadang orang berilmu tuh kenapa kada tapi menagur lawan orang, ujar orang berilmu, aku haji badiau salah. Ya lah inggih kadang-kadang macam itu. Inggih makanya sakulah, maka tahu maka kada menagur, inya orang menggaduhi inya saurang kada kaubaran orang. Ya le inggih bapang kenapa menasihati rajin misalnya orang alim di pengajian sebagainya, inya niatnya menasihati dirinya seorang, cuma nang hadir mendengarkan tasar aja masih atau kada masih. Karena itu kada nang merasa pahibatnya, kada merasa menasihati orang seorang pembagusnya, kada napanya menasihati dirinya seorang. Kan kayak itu niatnya orang alim bang. Seorang kada alim ya orang hadir nasihati seorang. Nah ya jadi mudah-mudahan ada manfaat kita lah. Nah, ilmu yang manfaat menambah takut lawan Tuhan, menambah kita melihat aib diri sendiri. Jangan orang aja disalah itu jangan. Nah, itu terus, itu yang kedua. Kemudian lagi yang ketiga jasin apa nang ilmu manfaat dari Imam Ghazali, yaitu menambahkan pengetahuan dengan ibadah kepada Tuhanmu Azza wa Jalla. Nah, menambah tahu ibadah. Menambah pengetahuan dalam ibadah, makin bagus ibadah, makin banyak ibadah. Nah, makin mengerti ketika beribadah. Nah, itu ilmu manfaat juga. Inggih, yang asalnya sembahyang, asal berdiri, rukuk, itidal, iya sudah. Inggih pengetahuannya kurang. Padahal nang orang sembahyang napa menghadap Allah salihnya. Menghadap nang luar biasa hebatnya. Nah, kada kayak menghadap makhluk manusia biasa. Nang harus kita muliakan, nang harus kita beradab luar biasahan, mengartinya tahu sudah. Nila engge, itulah ilmu nang manfaat. Kemudian lagi napa? Dan mengurangkan ia akan gemarmu kepada dunia. Amun ilmu tuh sudah dapat kita nyaman, rami, pasti sudah masalah dunia berkurang. Inggih. Sambungannya dan menambah akan gemarmu kepada akhirat. Nah, sama. Jadi kena orang yang dapat ilmu yang manfaat, gemar lawan dunia berkurang, otomatis gemar lawan akhirat bertambah. Nya kayak itu biar. Kita ini gawian, ada gawian dunia, ada gawian akhirat. Cuma kita paham sudah amunnya dunia gawiannya, sagan akhirat juga niatnya akhirat karena lah. Kita berusaha, cuma sagan apakah anak bini akhirat berarti lah. Nah, inggih kita guring, cuma supaya nyaman beribadah akhirat berarti guring lah. Nah, paham makan kita kan niat aja tah. Cuma niatnya supaya nyaman beribadah berarti akhirat karena. Nang semata-mata dunia. Jadi orang nang semata-mata dunia gawiannya banyak, pasti akhiratnya kurang. Nya kada mau sama. Inggih kalau kau misalnya aku jar dunianya aku gawi berhimat, akhiratnya aku berhimat juga, itu kehendak. Kenyataannya kada kawa. Kalau orang di hulu kada mungkin ada di hilir. Nah itu ya lah inggih punya berjalan ke hulu pasti ke hulu, kada mungkin di hilir ada juga. Nanya kayak itu dunia akhirat pasti berbeda. Nah jadi bila mana kita sibuk akhirat banyak, inggih misalnya gawiannya dunia juga cuma niatnya akhirat, atau gawian akhirat malu sembahyang, menuntut ilmu, beribadah, pasti dunianya berkurang. Nah, cuma berkurang di sini catatannya bukan masalah. Misalnya kita menggawi akhirat, lalu misalnya kita pacangan kelaparan nih, pacangan nih, jangan. Kita orang menuntut ilmu misalnya, lalu berkurang menggawi dunianya nih, lalu pacangan kada bailanjar anak bini, kada kaita. Kita yakin Allah nang maatur. Kita mencari jalan akhirat, dunianya bang dapat juga. Inggih ujar orang batu ilmu banih. Amun batanam banih, rumput tumbuh. Nah, amun batanam rumput banih kada tumbuh. Nah, kita nih misalnya lah inggih kita banyak ke akhirat. Kita nih manggawe banyak akhirat insyaallah. Napa tadi? Rajaki ada haja. Anak bini bamakanan bapakaian haja insyaallah. Ya insyaallah. Kenapa tadi Tuhan menjanjikan kayaknya seandainya juga tuh Tuhan
maulah kita sabar pun kita kada apa juga kada galau juga lah. Nah kada apa jalan tuh inggih kada nang hati sakit tuh. Kenapa garang? Karena kita banyak ke akhiratnya, orang ke akhirat tuh hatinya nyaman. Nah itulah. Nah jadi kita harus yakin demikian lah. Apalagi kita menuntut ilmu, anak menuntut ilmu, yalah yakin aja. Man talabal ilma taqaffalallahu birizqih. Nah itu janjinya sudah. Barang siapa menuntut ilmu, Allah Taala cukup pakat rezekinya. Bah jar nang jar tadi lah inggih jar jual ujar nabi. Nah jar nabi jangan jar ya lah inggih bah jar jual kalau jar nabi di Al-Qur'an ada juga ya di hadis ada juga. Amun kada percaya apa maka asyhadu alla ilaha illallah. Nah ya lah inggih maka kita wajib beriman kepada Rasul. Nah mun kada percaya dah apa kita murtad. Oh ya lah inggi. Misalnya dalam agama nih, ya lah menuntut ilmu bah jar pacangan kalaparan nih pacangan jar. Bah jangan. Bah karjin apa sekolah agama tuh karena buliknya jadi menganggur wara. Jangan. Lah rezekinya cukup aja insyaallah. Nah, siapa nama atur? Ya Allah Taala. Siapa nama menjanjikan? Ya Rasulullah. Ya yakin aja kita lah, yakin aja. Nah, inggih. Nah sudah. Nah jadi bila mana ngaran manfaat ilmu nang inya dapat, nang inya tuntut, nang inya cari manfaat ilmunya, napa dunianya pasti berkurang. Nang akhirat nang bertambah. Ibarat waktu tuh, yang asalnya 24 jam istilahnya dunia aja. Menuntut ilmunya, manfaat ilmunya berkurang sudah. Sehari aja pulang. Tinggi kena pulang ada nang manfaat pulang luar biasa manfaat. Nang asalnya seharian, kau haji setang harian pulang. Kenapa tadi? Karena menuntut ilmu itu manfaat itu ciri itu. Jadi syukuri benar lah. Berarti ilmu yang kita dapat kawa mengurangi dunia yang kita gawe nang rajin toh. Berarti ilmu kita manfaat tuh. Nah. Lah inggih. Wani haja tuh malapas ya lah gawian. Nah ya lah inggih malah wani haja malapas nang pacangan jadi duit. Inggih. Lapas saya ada apa-apa dia lapas umanya inggih kayaknya kita seadanya aja nah. Inggih baik kita seadanya yang penting kau beribadah kau menuntut ilmu inggih mudah nih ada aja rezekinya dilapas sabuting dua. Ayolah inggih cuma kau menuntut ilmu kau beribadah sakalinya ya le inggih nang dahulu batuhuk bausa mulai hanyar subuh turun sudah rajinan nih inggih cuman apa ibarat belah rumah kayak itu ya le inggih kandaran kalau mengganti juga cuma sakalnya bayar dikurangi tadi rezekinya man benar alhamdulillahan itu Tuhan maulah. Nah itu yakin gitu. Nah tinggal kita yang meyakini lagi ya leh. Nah gitu. Nah sudah. Dan membukakan ia akan mata hatimu pada melihat akan segala yang membinasakan akan segala ilmumu hingga engkau peliharakan akan dia dan melihatkan ia akan dikau atas tipu syaitan perdayanya. Bila mana ilmu yang manfaat yang kita dapat kaina terbuka di hati kita akan apa-apa yang membinasakan lawan ilmu kita. Aku indah menggawi kaina ilmuku hilang. Aku sayang lawan ilmu nah macam itu jauh menghilangkan malahan menambahi lawan ilmu inggih. Kenapa garang? Karena sudah merasa nyamannya berilmu inggih nyamannya berilmu nyaman beribadah nyaman kada bahapal lagi kada nang kaya apa orang tua kaya banyu larut saja asal hampai sembahyang ya Allah inggih kan hampai kena puasaan cuman apa kada ada nilai tersendiri mah bantu ilmu sembahyang tuh kayak itu sekalinya leh sapala puasa tuh kada sekadar menjaga makan minum aja leh malahan lebih daripada itu mata dijaga muntung dijagahan ba ilmu lalu apa nilainya bertambah. Nah itu karena ilmu manfaat macam itu dan pulang napa karena maminan lui akan godaan syaitan lah berkat ba ilmu tahu dilubak karena basintar. Nah ini jalannya balubak ini jalannya kada bagus ini batu napa jadi kawa menghindari karenanya ba ilmu tipu syaitan banyak benar baik tipu syaitan dunia maupun tipu syaitan masalah akhirat dunia dalam. Jadi banyak tipu daya syaitan itu masalah dunia. Allah inggih.
nang kadang-kadang jar syaitan kain haji loba ibadah udah tuha. Itu tipuan syaitan lah. Kain haji loba ibadah udah ampih auran. Iya juga. Inggih. Kain haji loba ibadah sudah macam-macam. Yalah inggih sudah sugih kah? Yalah wah ini jar aur bacari aja kada kawae jar. Mun aku sugih kena aku hanya beribadah juga. Itu tipuan syaitan itu. Kenapa jadi kita kenal? Karena kita berilmu. Oh jar ilmu kita nang manfaat nih. Kada mahadang tuha, musia kada sawat tuha. Mujar ilmu kita. Karena ngaran kematian itu napa? Kada mahadang tuha. Jar ilmu. Inggih, jangan mahadang tuha jar ilmu. Kalau pina tuha kana uzur. Lagi anum nih, lagi bigas kulir. Inggih jangan diharap karena udah Tuhan nyaman. Kenapa udah Tuhan ini banyak uzurnya? Bajalan tapi kawal lagi, duduk tapi kawal lawas lagi, mata kaur sudah kada kawal lagi nang tingkas lawang aja berapa kali taranjah tihang sudah. Nanti tingkas lawang belum lagi ke pengajian belum. Kenapa menghadang Tuhan, Bang? Ditipunya kada? Ditipunya berarti. Nah, coba kita paham sudah itu tipuan syaitan berarti tah jangan dituruti. Nah, dunia tah. Menghadang sugih aku jangan sugih kena bersedekah juga. Dalam hati mun sugih ampih lah pamalar makin pamalar terus gitu. Punya kada ilmu. Punya kada ilmu. Yalah inggih kalau pang misalnya mun sugih ampih pamalar. Inggih aku nih jar paksa dipalarakan iniannya duitnya. Misal, kaina mun aku sugih juga aku kada betah kada pambarian, kada betah kada pamalar aku dikira mun sugih itu ampih pamalar, malahan makin sugih mun kada beilmu makin sayang lawan harta. Mun kada beilmu. Nah, jadi biar hasa adanya duit 10.000 1.000 disumbang akan digunakan akan beribadah. Kan kayak itu. Bajar alang mana 1.000 nang kawa. Aku jar 10.000 tupang juga cuma habis kada kawa berarti. Yalah inggih. Jadi itu tipuan syaitan juga tah. Nah, kita harus paham lah. Ya tadi amun aku ampih auran, aku ni auran bener wah ini nah. Bayi sukan kakabun, yalah inggih kamarian kaina apa sebagainya sampai malam aku istirahat auran terus. Amun ampih auran kaina aku hendak kaya juga jar. Apabila ampihnya. Lah manusia itu kada beampihan aurannya yalah. Nah inggih. Jadi napa tadi kita? Ayo ya sudah. Napa? Jangan tertipu setan. Nah, bagaimana nih kita lah paham sudah. Nah, kemudian apa lagi? Perkara akhirat. Perkara akhirat pun bisa juga manipu. Itu kan perkara dunia tadi. Perkara akhirat manipu apa? Amun kada beilmu panyidakah. Cuman apa? Basidakahnya hendak kita puji, hanya kada beilmu. Ayalah inggih, hendak kita puji. Ayalah inggih, ini dikunin jangan kada diumumkan lah. Misalnya tuh, sumbangan kuning berapa? 5.000 diumumkan juga. Ayalah inggih saking hendak diketahui orangnya tuh. Nah, ayalah inggih itu kenapa tadi panyidakah, cuman apa? Kada beilmu, ditipu juga. Jara, itu kawan tuh memberi 10.000, masa ikam 5.000, supannya ujar setan lihat dia. Oh 20.000 tuh bang memberi, misal tah, cuma karena supan, kada beilmu juga. Jadi beilmu penting, malah jadi bisa tertipu. Setan bisa menipu, hebat setan. Ibaratnya punya kelas 1 hamba nih kelas 1 juga tipuannya. Ngomong kelas 2, kelas 2-nya kelas 6, kelas 6 juga tipuannya makin hebat. Ya ingin sampai orang alim pun bisa jadi tertipu. Orang berilmu pun bisa kita tipu. Kenapa tadi tipuan ilmunya? Kenapa contoh tipuan ilmunya? Oh seorang alim, oh seorang besen murid, baapa menuntut pulang ke lain, baapa belajar pulang ke guru lain, supannya banyak lah tipu banyak juga. Kada terlihat lagi belajar karena saya jadi guru, supan aku jar. Amunnya aku guru, belajar pulang ke guru nang lain, berarti aku nih kada hebat. Misal dah. Nyala inggih berarti napa ngarannya tatipu juga masalah akhirat lawan ilmu hantu syaitan dah. Nah, jadi apa dengan ilmu yang manfaat insyaallah selamat daripada tipuan syaitan tadi, baik tipuannya dunia, baik tipuannya akhirat lah. Nah, inggih. Nah, kemudian bermula ilmu yang disebutkan Imam Ghazali dalam Bidayah Hidayah, yaitulah
ilmu yang bermanfaat. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, diberikan kita taufik hidayah kaum mengamalkan, dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan kita diberikan Allah hidup beriman sempurna, mati membawa iman husnul khatimah, masuk surga bigir hisab bersama Rasulullah, dan bersama para awliyanya. Amin Allahumma amin. Ala tilkan niyah bil hadratin Nabi al-Fatihah.